nomber ta Frans Sido y mi ta Assistant Managing Director na Botica di Servicio. Den mi funcion e ta hopi importante pa tin un nivel di liderazgo pa asina bo por manage diferente teamsnan den diferente aspectonan di un compañia. Bo tin bo logistics, bo tin bo marketing, bo tin bo finance, accounting y bo tin bo operations, day to day operations. Un dia normal pa mi ta, ya, e ta diferencia hopi paso dor cu mi ta e man drechi di e CEO di e compañia y di e compañianan cu nos ta manage. Tin biaha bo ta cuminsa un dia haciendo cosnan di marketing, bo tin un meeting, despues bo tin cierto deliverables cu bo tin cu haci, despues bo tin mas meetings. Pero tin dianan cu simplemente tin hopi trabou cu bo tin cu haci paso bo tin cu crea proyectonan of traha riba cierto conan cu ta rekeri cu djis bo mester hinca hopi hopi oranan di trabou den dje. Hustamente mi tabata conversando cu Jalken un par di dia pasa over di e e progreso cu mi a logra ya te awor haci despues di e e sesionnan. Ami a haci e e coaching cu Jalken na zomer di binti binti un y esey a zorg pa E ta manera un trampolin pa mi, pasobra despues di su coaching mi a cuminsa un trayectoria unda un par di luna despues mi a cuminsa mi MBA cu mi a logra termina na na binti binti tres. Fuera di esey nos a of den e fondo cu nos a traha p'ele nos a logra adkeri un un varios compañia y fuera di esey mi responsabilidadnan tambe a crece. Dor cu via Yalka mi a logra conoce mi mes miho y e tipo di lider cu ami ta. Mi lo invita tur profesional, doesn't matter den cua cua nivo bo ta, si bo ta un CEO of si bo ta djis cuminsando bo bo bida profesional, mi ta invita nan pa pa at least tuma un intake gesprek cu Jalken pa asina por bo lo por haña sa un tiki miho con con esaki ta hinca den otro, right? Uiteindelijk ora bo conoce bo mes miho esey ta haci pa pa cu bo por logra bo metanan hopi mas facil y uiteindelijk ya I wish cu mi mi lo a haci esaki prome ora mi a cuminsa traha cu tabata na dos mil diesocho pero ya uiteindelijk good things come to those who wait y y ya mi ta hopi contento di por a traha cu Jalken y y pa tene pa tenele den mi den mi binnenveen.